Nā, he tākaro tino tawhito te whakarau kīngi, hoki rawa atu ki te rautau tuawhitu ki roto o Īnia, ka kitea tōna ōrokohanga mai. Heoi, i Rotorua, ka whakarewahia he kaupapa i raro i te maru o te tākaro whakarau kīngi, hei tuitui i ngā matatini ā-iwi o te takiwā. I reira a Hinerangi Goodman. Ahakoa te mākū me te karawhiu o te ua, kāre i arohia ake e te tokorua nei, e māmau ana kia angitū rāua i roto o tēnei kēmu chess. Heoi, ki tā te kaiwhakahaere o te Whare Taiohi o Rotorua, he kaupapa atu kē te take e whāia ake nei, arā, kia whakakaupapahia. Go my darling. The product that we will use in this project is polystyrene. So the youth will design them, craft and sculpt them. Then they'll be fiberglassed and then returned back to us. Ko tōna rerekē anō, ka hangaia ia pou o te kēmu nei, arā, kia whai rite ki te karangatanga iwi o te taiohi e whao ana i tāna ake pou. The designs could be tapa, koru, Asian, Oriental, Indian, Pasifika, so we're aiming to capture what Rotorua's is popular for which is tourism and diversity. I tēnei wā, 16 te rahi o ngā taiohi rangatahi e karangahia ana kia tono mai, arā, kia hanga i ngā momo taputapu pēnei i ēnei. Ā, e rua nā rā ka kati ai taua tono. Ā te marama e tū mai nei, ka tīmatahia ai te hanga taputapu pēnei. We spoke about it not being a, a European game, it actually had forefathers before that, and so does a culture. The cultures that we all come from came from way before the millennium century, so we want to identify that too with our images. He hīkoi me tōna ara, kāre e kore ka kaingākaunuihia e te marea. It's a game, it has a story and a journey, and that's also what we want to capture, is the, the cultures that are coming to Rotorua have a journey, and they came here for a reason, and we want to capture that on our pieces through, um, through art. He tuatahi, he kēmu hou me ōna momo hai pārekareka ma te ao taiohi. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.